Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi domina syahadata fid dunya wal akhirah liman amana wa amila amalan sholiha asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Bapak Ibu para jamaah yang dirahmati Allah, ada tiga hal yang harus kita pahami dalam hidup. Yang pertama, ibu bapak jangan berada di satu tempat yang Anda tidak dihargai di tempat itu. Karena kita hidup bukan untuk bertahan fisik, tetapi kita untuk mempertahankan harga diri kita. Jadi kalau seandainya kita berada di tempat itu lalu kita tidak mendapatkan penghargaan, maka kita lebih baik untuk pindah dari tempat itu. Saya bukan menyuruh pindah rumah, bukan. Tetapi menyuruh untuk berpindah dari salah satu tempat jiwa kita diterima di mana. Karena apa? Karena kalau orang sudah jiwanya tidak diterima, maka itu akan muncul yang disebut dengan emotion engineering namanya. Jadi emotion engineering itu dia akan kelihatan meronta secara emosi. Dia akan kelihatan kalau sedih seperti dia kehilangan segalanya. Dia kalau marah seperti ada sesuatu yang betul-betul membuat dirinya stuck, tidak berpikir. Nah, itu namanya emotion engineering. Nah, dalam kajian-kajian hipnoterapi emotion engineering, tiap orang berbeda-beda. Tiap orang berbeda-beda. Kenapa? Karena setiap manusia itu memiliki karakter dan habit yang tidak sama. Ya, yang tidak sama. Ibu pernah melihat ada orang, dia menangis tidak berhenti ketika ditinggalkan suaminya. Tapi ada juga yang ketika dia ditinggalkan suaminya, dia sama sekali tidak menangis. Iya kan, beda-beda itu. Malahan ia malain ceri ngadon siga nu bunga. Ditinggalkan ku salagi teh. Nah, ibu sebatur mainalillahi, ieu mah alhamdulillah. Naon jawabanna teh? Da abdi teh sinatos rudet hirup teh. Mun asa ngemplong salaki maut gitu. Ya. Ya kan ibu bapak mungkin kita tersenyum, tapi kan kita akan mendapati emotion engineering manusia yang berbeda-beda. Malahan ada orang yang dia 13 tahun sudah ditinggalkan oleh suaminya, dia sama sekali bu terus aja begitu, maaf ya, ditawari ibu bilih bade ayan, bilih ayan sumping, bilih bade nikah di alim we anjeunna mah. Kenapa? Karena di dalam memorinya dia tersimpan tidak ada laki-laki yang terbaik yang dia pernah temui dalam kehidupannya. Makanya ketika dia ditinggalkan oleh suaminya di usia 30 tahun, itu sekarang hampir bade 50 tahun alim nikah deui. Jadi taros teh kumaha? Butuh hoyong nikah deui, jawabanna naon? Tidak akan ada laki-laki yang lebih baik dari suamiku yang sudah meninggal dunia. Begitu jawabannya. Nah, ini namanya emotion engineering ya. Jadi ibu, bapak jangan aneh dengan kondisi-kondisi seperti itu. Ya. Model ayeunanya usum piknik. Tah, urang teh lain teh hayang piknik ieu teh. Ngan ieu teh emosi urang ieu teh, bu, urang emosina ka mana gitu kan? Bukan tidak mau kita juga. Dan resep ningali batur geuleung-geuleungnya. Urang teh masalahna eta, hiji teu boga duit. Anu kadua aya duit mah ngan ieu teh teu merean hayang piknik mah teu merean bu, dikumaha dipaksa-paksa teh anger we gitu. Karena apa? Karena ada emosi-emosi yang harus apa? Harus diikuti oleh kita begitu, harus diikuti oleh kita.
Makanya nanti dalam terminologi agama, manusia itu harus berada di tempat yang Anda dihargai. Supaya nanti tidak meledak emosi-emosi itu yang kemudian menjadi sebuah catatan kehidupan, menjadi gangguan-gangguan yang tidak terkontrol. Ya, Ibu, maaf Pak, kita tidak akan membahas tentang fenomena yang terjadi pada saat ini. Kita akan membahas teori kerasukan dalam terminologi psikologi. Gitu ya. Jadi kerasukan, ada kesurupan. Ya. Itu. Jadi ada kerasukan, itu ada kesurupan. Nah, begitu. Jadi nanti bedakan karena kalau nyuruk dengan rasuk berbeda. Ya, contoh. Ini ada dua faktor nih. Nah, ada dua faktor. Yang pertama karena dia tersugestible namanya. Tersugestible itu gini. Kalau ada orang yang kalau ada yang kesurupan atau kerasukan, ini orang ini satu, Bu. Nah, tetapi ini temennya, dia lihat dia. Nah, dia lihat dia. Karena dia sendiri, lalu kemudian dia memunculkan sense of empathy. Oh, karunya kasurupanana sorangan. Akhirnya dia atau kemudian apa? Secara emotion engineering dia begini, rek di baturan we. Ngarah aya batur gogorowo kanana. Nah, itu namanya suggestible. Perlu dipahami, ketika ada satu orang ini menangis, lalu ini mengikuti, itu ada kemungkinan karena satu faktor yang ini, namanya suggestible. Artinya, dia terbawa energi yang ada di pinggirnya. Nah, begitu. Ibu, punten Bu, Bapak tinggal, aya nu ngantunkeun, urang ngalongok. Tadi mati bumi sare-hare, we. Begitu di tempat meninggal, ada orang yang menangis, kita ikut. Ningali si ibu itu meni asa cerikna meni kabina-bina baturan di baturan. Nah, kenapa? Karena ada faktor yang pertama seperti itu. Ini ibu bapak maafin. Pulang dari sini harus bawa secara ilmiah. Jangan ada kontrol emosi yang kita jadi membenci sesuatu, menjadi kemudian tidak menyenangi sesuatu, jangan. Jadi harus jadi ilmu begitu. Saya belajar ini di 3 negara, Bu. Saya jujur, ini belajar yang seperti ini, suggestible itu belajar di beberapa. Dan itu ternyata kuncinya sebetulnya ada di dalam diri kita sendiri. Yang pertama suggestible. Begitu kan. Ibu, Bapak lihat ada di Sumatera yang longsor. Kan orang tersugesti kan. Tersugesti. Nangis Bu ningali. Ya Allah, itu tinggali karunya. Boro-boro mikiran iya Bu tinggali. Mikiran piknik. Maneh nage mikiran hirup ge hese. Akhirnya apa? Kita langsung mencucurkan air mata kita. Itu tersugestible kan namanya. Jadi artinya kita tertarik emosi secara tidak langsung dengan kejadian itu. Model aya nu heuai bakal bilu heuai geura sok. Gigireun urang heuai wae ngajina teh Bu. Eta teh gigireun urang teh jol milu we tungtuna mah. Naon sababna? Da gigireun urang heuai wae. Tah heuai ge nular eta teh. Si Ibu, ya. Kalau Ibu tahu ini, Bapak tahu. Nah, ini pindah. Nah, pindah nanti. Begitu nanti pindah, itu akan hilang, Bu. Sugestibalnya akan hilang. Begitu orang pindah, gek di dia, pek gigireun urang, nu ieu mah lain heulai, geus sare. Sok Pak bisi teh percanten. Lamun jumahan Bu ngajajar eta teh cadayana eta teh. Kenapa? Ini kan tersugesti. Apalagi ketika seseorang itu kemudian dia tidak terlalu penting mementingkan atau tidak terlalu penting untuk mencerna informasi, untuk mencari ilmu. Itu kalau seorang datang lalu merasa begini, ada penting-penting deui materi. Nah, itu pasti itu. Itu pasti itu. Tapi kalau ibu bapak kemudian sudah ada itikat untuk mencari sesuatu, itu pasti dia bakal bertahan ini. Kenapa? Karena dalam ilmu hipnotis itu kan paling kuat itu di mata. Itu di mata. Nah, jadi mata ini adalah sebuah sentral. Makanya nanti kalau nasihatin anak laki-laki kan mata kanan. Kalau menasihati anak perempuan mata kiri, kan begitu. Karena apa? Karena gangguan ketika tidak terjadi connecting di matanya itu kan bisa jadi masalah. Ya. Mata ini kan sumber, langsung masuk ke sini. Yang pertama itu, yang kedua. Ini yang kedua. Nih, supaya nanti paham dulu. Kenapa orang dia itu kenapa orang kerasukan? Kenapa dia kesurupan? Faktor yang kedua itu karena ada sentuhan di saraf. Ada saraf-saraf dirinya yang tersentuh. Tetapi ibu bapak tidak tahu syaraf yang mana yang dia tersentuh. Ketika terjadi sentuhan-sentuhan
dari syaraf-syaraf, maka orang itu bisa melakukan ekspresi emotion engineering, jorowok, nah gitu. Kadang-kadang ngobrol anu teu nyararamung, terus nyamatan nini nu teu wawuh. Ya karena apa? Karena ada sesuatu yang menyentuh saraf tertentu kepada orang itu. Maaf Ibu, dia bukan dia itu ada sesuatu yang masuk, bukan. Tetapi dirinya sudah apa? Sudah tersentuh sesuatu yang sebetulnya secara keilmuan itu sebetulnya bisa dikaji begitu. Contoh Bu, maaf Pak ya. Ibu lagi duduk. Nih Ibu lagi duduk. Kemudian ada orang yang mijet. Yang gitu, mencet kayak itu. Itu bisa langsung begitu. Karena apa? Karena ada sesuatu yang saraf kita terkena dari sentuhan itu. Nah, sentuhan-sentuhan yang mengindikatorkan manusia kena ke saraf itu, maka dia akan terjadi emotion engineering namanya. Dia akan meluapkan sesuatu. Satu kali lagi, jangan berpikir kemana-mana. Orang itu terjadi emotion engineering karena faktor pertama sugestible. Ya, karena dia melihat sesuatu yang ada di lingkungannya. Yang kedua, karena ada sentuhan-sentuhan saraf yang mungkin kena, lalu kemudian lamun dina bahasa kembang mah kagareuwahkeun bahasa Sunda mah Bu. Jadi lamun kagareuwahkeun jo langsung ngajorowok, langsung dia menangis. Karena apa? Karena ada sentuhan-sentuhan seperti itu. Udah? Poin itu dulu ya. Ini dibawa dulu. Berarti nggak ada faktor lain? Kenapa? Oh iya keasupan jurig. Bingung jurigna di mana nih anak-anak? Sok Ibu, lamun bener keasupan jurig di mana? Nu kadua bingung ubarna kumaha ubar jurig. Jeung dijauh kieu we, cenah pasihan we eta tinggal di sina rujak jeung dawegan. Emang jurig beuki rujak itu. Nya, ari pek teh lain jurig anu bahayang rujak jeung dawegan teh. Emang manehna we hayang dawegan? Ya. Karena apa? Karena dua faktor itu terjadi emotion engineering. Paham Ibu? Mun sedih, lamun ngamuk, mun geus ngajorowok, nepikeun ka kunten. Bu, lamun tos emotion engineering mah geus teu ningali ieu teh di mana sakitu we. Dia sudah tidak melihat apakah dia di ruangan apakah dia di tempat yang dibolehkan. Sudah tidak. Karena apa? Karena dia sudah harus harus apa? Diungkapkan. Karena ada sentuhan yang dua tadi. Satu suggestible, yang kedua adalah itu. Ada saraf-saraf yang tersentuh dalam kehidupannya. Siapa yang sering kali terjadi emotion engineering? Pertama adalah 93% perempuan. Ya. Wa kullu mar'atin yasudduhur. Nah, gitu kan dalam bahasa Ibnu Qayyim. Hampir semua perempuan itu hampir presentasinya sering kena emotion engineering. Jarang lalaki, Bu. Sok Ibu punten, Pak. Acara-acara nu caririk moal aya lalaki moal. Dah hese atuh lalaki merek cerikna ge sataunna ge 7 kali pameget mah nangisna ge. Kalau perempuan itu 36 kali dalam 1 tahun dia menangis. Malahan bisa lebih dari itu tergantung nanti pemicunya ada. Kalau laki-laki 7 kali dalam 1 tahun, itu pun kalau ada pemicunya. Kalau tidak ada pemicu, laki-laki dalam 1 tahun dia bisa tidak menangis sama sekali. Hese cerik lalaki malah lawora. Nya, eta ge cerik teh lamun lebaran sakali Idul Fitri. Eta ge begitu digabruk ku Ibu de ceurik ari sugan teh sedih arpek teh jempol kajejek. Nah, jadi kenapa? Karena emang tidak mudah seperti itu. Ya, satu Bu, maaf. Laki-laki tidak mudah tersugestikan karena dia pakai logika kan. Kalau perempuan mudah tersugestikan karena dia pakai feel, dia pakai rasa. Nah, kedua, ada laki-laki tidak mudah sistem syarafnya dia itu kena karena laki-laki kan otot-ototnya tebal. Otot-ototnya kuat dan dia sudah terbiasa dengan kehidupan yang kemudian bergejolak dalam kehidupannya. Kalau perempuan kan dari dulu Nina Bobo begitu. Tuh dikit. Cenah si Neng kade bisi gebis, lalaki mah budak buti sorodot kan baik ngerah kuat. Itu yang terjadi seperti itu. Pertama, mayoritas perempuan. Yang kedua, lagi hand. Perempuan lagi menstruasi, itu dia rentan terjadi kerasukan. Dia rentan terjadi kesurupan. Karena apa? Karena emosinya lagi labil. Nuju head. Biasanya anu teu nuju head mah dia lama
ketika tersugestikannya. Tapi kalau dia lagi menstruasi itu cepat sekali itu. Terkedah ku ibu ditarosnya lamun aya nuju jeritan nuju head neng entong. Nang pokoknya mah biasana gitu. Nah, karena apa, Bu? Karena menstruasi itu mengeluarkan toksin. Dia mengeluarkan racun ya. Makanya orang yang menstruasi, satu, tidak boleh sholat. Yang kedua, tidak boleh puasa. Yang ketiga, tidak boleh hubungan suami istri. Maaf, Bu. Sholat, puasa, dan hubungan suami istri. Itu bagi seorang perempuan, itu adalah relaksasi yang paling tinggi. Itu kan relaxation. Awas, kalau ibu puasa, kalau ibu kemudian berhubungan, kalau ibu kemudian ataupun dia itu sholat, itu relaksasi yang paling hebat bagi seorang perempuan. Tapi begitu Anda berhenti, nah itu ternyata relaksasinya hilang. Itu kenapa? Disetok oleh Allah. Karena Allah ingin memberikan sebuah stimulasi agar saraf-saraf kita juga tidak tegang terus. Tapi persoalannya, istri yang lagi head itu babarian. Begitu, babarian, Bu. Makanya maaf, menceraikan ketika head boleh. Boleh kan? Cerai ketika head kan boleh. Yang tidak boleh itu menceraikan ketika hamil. Bukan menceraikan ketika hamil. Yang tidak boleh itu adalah apa? Dia itu ketika dia menikah ketika head boleh kan? Maksudnya menikah. Menikah ketika head boleh. Tapi kalau menikah ketika atau kemunikahkan ketika hamil, nah itu kan persoalan, tidak boleh karena dia harus melahirkan dulu. Dia harus melahirkan dulu. Nah, itu persoalannya. Jadi yang kedua adalah apa? Menstruasi. Mata anu tos monopos jarang nu kasurupan. Sok tinggal jarang Bu anu monopos kasurupan. Komun ini 83 tahun naon kasurupan lagi atuh. Ya, sumuhun. Dia Bu anu kasurupan barudak ngora anu tuang lagi seblak setan. Tahu jurignya nu kitunya mih genderuwo hari ini keur naon seblak setan atuh ya coba Bu aya 83 tahun nuangan seblak setan tara aya tapi budakna anu sabaraha 27 17 tinggali karena apa karena itu kan masa-masanya dia sedang tinggi-tingginya emosi itu dia lagi makanya kalau yang sudah menstruasi atau yang sudah menopause jarang. Maaf Bu ya, dan orang-orang yang ikut emotion engineering itu rata-rata di bawah 50 tahun. Lihat aja. Di bawah 50 tahun. Torojol. Ma badai ngiringan. Mohon mate aya anu kudu diungkapkeun batin nyeri hati. Sabra 50 tahun mate cenah gitu. Enggak ada Bu perempuan yang sudah tua. Betul. Yang ada apa? Yang ini masih mana ini? Nih. Masih usia produktif yang dia itu emosinya masih meledak-ledak. Kan ilmiah kan, Pak? Nggak ada hubungan dengan apa-apa, nggak ada hubungan. Punten Bu, daya hubungan dengan naon teh aya? Alasna ieu mah tingali aya nu ngageugeug, saha nu ngageugeug? Nya, ku ibu nu ngageugeug coba. Eta cenah usah tiasa silatnya tiasa ngarekam atuh nu kitu. Dan dia kan bisa merekam sesuatu yang pernah dia lihat kan gitu. Yang ketiga, ininya Bu, indikatornya orang-orang yang kena alibi itu, yang alibinya kena ke situ. Yang ketiga adalah dia yang punya tekanan berat, stres berat itu cepat dia kesurupan, cepat dia kerasukan. Makanya bagaimana untuk menetralisirnya? Tekanannya dihilangkan. Coba kita belajar dikit ya, nih Bu. Tekanan darah tinggi. Orang yang punya darah tinggi, selama tekanan hidupnya tidak pernah diturunkan, maka darah tingginya tidak akan turun-turun. Namanya juga tekanan darah tinggi. Jadi orang yang punya darah tinggi tidak boleh ada tekanan dalam hidup. Begitu. Panamina eta tekanan darah tinggi. Nah, darahna teh tinggi wae, tekananna aya keneh. Ya. Coba tekanannya turunkan. Nanti darahnya turun. Kahartos teh Bu. 2 sok. Iya, Mbak. Kan ada bios di bisi aya ahli kesehatan mah. Kenapa dia itu diabetesnya tinggi? Karena dia manis. Manis itu apa? Ngeunah teuing hirup.
happy, jadi ngeunah teuing kan anu amis teh gitu ngeunah. Cobanya tos tuang golehe terus lalajo tipi tuh kan eta dia terlalu hidupnya manis itu. Jarang kieu mengisikan rumah wadah tah kedahna teh digerakeun kitu ngarah naon ngarah teu amis teuing hirupna ya. Betul begitu gitu. Itu kan kenapa dia itu diabetes? Kenapa dia? Karena manis begitu aja. Hidupnya terlalu manis begitu. Nama-nama penyakit itu sudah sesuai dengan apa? Dengan konsep-konsep yang ada dalam kehidupan kita. Cobi aya nu naon deui Ibu? Loba ting uyah. Bakal naon? Tekanan. Tapi lamun teu uyahan dah masalah oge gitu kan ya. Karena apa? Karena semua juga sama seperti itu. Nah, jadi satu, Ibu tiga, ini stresnya harus ini tekanannya harus diturunkan, harus diturunkan. Ya. Kalau Ibu Bapak belajar tentang teori ini, udah dibikin santai aja. Dibikin santai aja. Pak, Mama nah hoyong tuang jeung goreng jengkol geraja ya. Ciri tekanan ya. Cek salakina teh, Mama hoyong tuang jeung goreng jengkol, cek pamajikanna teh, Bapak jengkol mah lain kue rebo, kue Jumaah. Wayahna wesna da jadwalna ge Jumaah jengkol mah. Pantos aya tinggal di dapur jengkol Jumaah. Si salakina teh da keukeuh hayang jengkol kue rebo. Wah, eta Bu nepikeun ka guntrang jeung pamajikanna da keukeuh hayang jengkol kue rebo. Ya. Dordar tah. Stres tah Bu. Akhirnya apa yang terjadi? Suaminya tetap ingin hari Rabu, istrinya tetap dia perfeksionis, dia harus hari Jumat. Akhirnya suaminya meninggal hari Kamis. Dan dia membawa dendam, membawa beban yang sangat luar biasa. Kue hayong goreng jengkol kue rebo. Awas teh teh Pak, lamun kabawa maot teh lalawara Bu. Kita bisa ngajung jurigan lalawara. Ya. Akhirnya ya Bu, dia meninggal dunia apa hari Kamis dan ternyata dikuburkan Kamis di poe Jumaah ngetrok panto tos Jumatan. Si suaminya dia bangun, ya. Lalu kemudian dia ketuk pintunya, dibuka teh, kata istrinya, "Bapak, nah gugah deui goreng jengkol asa." Ah eta. Ya. Jadi kadang-kadang dari hal-hal yang sepele itu bisa jadi beban dalam konsep kegoncangan jiwanya. Dugikeun ka aya nu ngantunkeun teh Bu, dasanes ku panyakit karena dia membawa goncangan-goncangan kejiwaan. Makanya tadi kurangi nu karitu teh. Pokoknya Bapak lamun teu mawa martabak ulah balik ka ieu mah. Kan eta teh tekanan hebat. Ya. Doa itu teh buka pikir keur digawe teh terus we mikiran sieun teh kabeuli martabak. Akhirnya apa? Dia sudah tidak fokus, dia tidak konsentrasi. Akhirnya yang dipikirkan ini adalah apa? Nah itu, Ibu, ini yang menjadi persoalan. Kadang-kadang terjadi emotion engineering yang seperti itu. Anak, coba. Dek, awas kamu ya. Kalau tidak ranking di bawah 5, Bunda tidak akan kasih jajan. Itu kan nanti si anak bisa emotion engineering. Kumaha budak we atuh ranking mah da budak nu sakolana ge atuh. Ieu mah geura budak anu diajarna urang nu hayang rankingna. Untung budakna teu malikeun keju atuh mamah di sarakola sorangan. Ya, udah biasa aja. Kumaha usan? Ah si kuring mabung orang kali. Berapa rankingnya? Enggak ada rankingan Bapak. Baik teu naon. Nyieun ranking sorangan we. Kenapa? Karena kan tidak boleh ada tekanan dalam kehidupan. Dia tidak boleh stres. Biasa we atuh Bu. Deh awas ya nanti kalau tidak begini. Nah ini syarat-syarat tertentu untuk membuat seseorang itu hebat. Itu justru akan membuat dirinya stres. Itu akan membuat dirinya stres. Entong dibere syarat. Entong berat hirup teh punten Bu. Ibu Bapak jujur. Sekarang hidup kita berat. Dan jangan dipersulit dengan kesusahan-kesusahan. Begitu aja. Urang ngaguluyur we hirup mah sakitu. Ya. Caroge icalan, rek payu rek henteu, kumari jigina we sakitu. Nu penting mah Bapak balik di salamet, beres. Plong hatena, dagangna sumanget.
Tapi lamun tidak kene teu mau abati sakitu kade tong balik. Akhirnya apa? Tekanannya luar biasa yang seperti itu. Ibu, bapak, saya juga kadang-kadang ketika diminta untuk pengajian, Pak Ustadz tolong ya ini. Kan eta teh ustadna can ngaji geus loba syarat. Ya, padahal maaf itu yang akan terjadi dalam kehidupan kita. Keempat, jiwanya rapuh. Itu jiwanya rapuh. Kalau tadi ada tekanan. Yang kedua, yang keempat adalah jiwanya rapuh. Itulah indikator-indikator. Dia akan terjadi yang seperti tadi. Kalau yang tadi, poin nomor 1, ibu, bapak pelajari, itu adalah orang-orang yang sering kena. Begitu ya. Nah, ini orang-orang ini jiwanya dia rapuh. Bagaimana rapuh itu? Dia seringkali dalam memahami hal-hal selalu pesimis. Cenah moal bisa urang boro-boro umroh tuang ge koreh-koreh cok tuh tinggal nu kieu rentan Bu. Lamun aya jalmi nu kitu boro-boro umroh tuang ge koreh-koreh cok. Punten Pak, ieu jalmi nepikeun ka iraha ge moal umroh-umroh. Nepikeun ka iraha ge moal umroh-umroh. Nepikeun ka iraha ge bakal koreh-koreh cok we. Karena apa? Karena dia sudah tidak ada hal yang membuat jiwanya kuat. Karena dia rapuh seperti itu. Geus kabayang we lamun salaki maut. Kudu ngurus budak, can kudu usaha. Cenah tinggal dibayareun loba. Bari salakina ge encan maut lagi. Ya, suaminya masih ada, Bu, tinggali Pak. Kenapa? Dia sudah dibikin dia jiwanya dibikin rapuh dulu. Sehingga yang terjadi apa? Saya ini sebetulnya kalau ternyata terjadi seperti itu, akhirnya apa yang terjadi? Ibu tinggali salakina aya kene hidupna geus rapuh. Kabayang lamun salakina eueuh. Ieu mah geus ripuh we. Aya wae rapuh, komo geus eueuh ripuh tah. Ya. Kenapa? Dia sering memikirkan hal yang seperti itu. Saya ngeri loh Bu. Tadi malam ya, itu ada TikTok yang menyatakan hati-hati 2026. Bakal banyak yang meninggal. Banyak nanti artis-artis yang begini. Lalu perceraian bakal banyak di mana-mana. Sing kuring nu nyarita teh saha? Paranormal. Sik paranormal teh 2002 genep teh bakal gitu. Tapi sim kuring mah reugeukeun bae dan nu nyaritana ge paranormal. Paranormal mah normalna di para sakitu. Ya, karena Bu keur ngaregreugeun Pak lamun teu kitu kumaha? Naon sababna? Ustad da geuningan aya nu kajantenan laras tu geuningan kitu. Tapi kalau kita tidak memiliki konsep yang jiwanya kuat, tidak atau yang kita bisa rapuh begitu. Yol hulang-hulang. Sampai maaf ya. Bandung ini, itu kalau terjadi bencana, itu akan ngelalap sadayana. Hati-hati orang Bandung. Tuh. Jawa karareung weh ieu teh. Ya, urang teh karareung. Ibu siapin Pak, nanti sertifikat konkulin di satu tas. Supaya nanti begitu ada gempa, nanti tasnya dikelek. Boro-boro mikiran tas. Aya lini imah nage beak, sakitu we atuh. Kamana jeung mikiran tas mata sim kuring mah ibu bapak ngaregreugeun mah kumaha tos we sertifikat mah sarakolakeun ngarah pinter nya ngarah palalinter S1 S2 S3 sok beres S1 tamat sok sakolakeun deui S2 beres sakolakeun di S3 tong aya di imah jadi we deg-degan geus na sarakola. Tawe sakitu itu ngaregreugeun matak alhamdulillah sim kuring mah sarakola sertifikat nya Pak Ustad dia cenah atos beres atos nuhun kantong bade kumaha teruskeun di sakola naon daripada di imah teh ngaheurina geus teruskeun sakola mun da kitu pun naon deui saya tidak menyuruh pinjem saya menyuruh sakolakeun sakitu masalahna geus sakola mah rek dibayar rek henteu penting mah simpan we di ditu da eta nu mawa riweuh da eta. Jadi rapuh itu dia. Kalau sudah rapuh dia akan ripuh. Dan indikator yang kelima, yang terakhir adalah apa? Tinggal we dina ibadahna. Ya anu loba ngagalayeong teh ibadahna teh serius eta. Salat teh serius, ngadoa teh serius. Mata lamun aya masalah teh ngagaleong. Jeung galaleong kitu teh para rubuh.
Nah ibu mengagaleong muhun cenah Pak Ustad abdi teh aya beban hirup nepikeun ka abdi teh nyeri hate cenah kieu. Nah ibu nepikeun ka ngagaleong ditinggali teh ibadahna gitu bener. Ibadahnya gitu serius. Lihat aja orang-orang, walaupun dia segala ada, tapi kalau ibadahnya dia tidak hebat, ibadahnya dia tidak serius, bakal ngagaleong dina hirup. Kenapa? Korun lebih dari kita, Firaun lebih dari kita, tapi Korun jeung Firaun mah tinggal ngagaleong, sabab naon tara ibadah. Sedangkan Allah mengatakan anta budallah, Anda harus betul-betul beribadah kepada aku, karena ibadah itu walaupun tidak terlihat, hanya kemudian kita lakukan. Awas bu, bapak efeknya teh luar biasa gitu we. Seperti Jamin utara ngadoa, eta teh beda jeung sok ngadoa sakitu we. Sok bisi bapak ibu bisi teh percanten, buktikeun riungkeun jelema nu sok ngadoa jeung utara bakal beda hirupna sakitu. Itu geuningan Ustad buburialan usahana cenah bari tara ngadoa, bari tara ibadah, istidroj nu eta mah. Salaki abdi masa kitu sok ibadah cenah malahan unggal peuting tahajud ge. Nah, usahana teh burial bun celik, burial bun celik. Ari ningali batur burial, salaki abdi mah burial bun celik. Atukeun bae, batur nu ngaburialna, salaki urang nu bun celikna. Nya. Da santai we begitu nya. Nah, berarti tumbuhnya penyakit terjadi di dalam tubuh kita, baik itu kejiwaan dan tidak, itu adalah akumulatif dari dua. Oh. So, ini kan poin-poinnya begitu. Ibu, punten Pak, tumbuhnya penyakit dalam diri kita, baik itu penyakit jiwa ataupun fisik, maka itu akumulatif dari dua yang nanti dibentuk dalam kehidupan kita. Satu, tina pikiran, dua tina perasaan. Ieu teh lamun terus diolah tinu dua ieu teh bakal jadi we dia menumbuhkan berbagai persoalan dan penyakit dalam tubuhnya. Sabab naon? Penyakit mah sumber nu utamana teh tidinya. Terutama jiwa, kegoncangan jiwa mah seuseurna tinu eta, hiji ti dieu, dua ti dieu. Tuh, engke lamun punten Bu, lamun ieu jeung ieu tes teu connect, asam lambung naik, margi ieu di dieu. Sabab sumber hirup manusia mah tilu, hiji, dua, tilu. Nya. Ieu nyambung ka dieu geura sok cobi sumping ka dokter. Ibu naon cenah Pak Ustad, Pak dokter abdi teh cenah tingali seueur emutan matak asam lambungna naik. Pak Ustad abdi teh cenah tingali cenah ieu asam lambung ieu mah wae tina emutan, nyambung ka dieu. Ya, sabab naon? Sabab dina tibuh urang aya dua otak, hiji ieu, dua ieu. Ieu teh otak bu duanana dipisahkeun ku naon? Ku ieu namina jiwa, namina hate. Tuh, nu kudah dijagi ku ibu teh tilu, hiji Pak, hiji, dua, tilu. Ngan paling utama ti dieu heula. Nya, saya sering menangani anu kasurupan mah dia itu unsur basanya tinggi, dia tidak dia unsur asamnya tinggi, dan dia ternyata asamnya tinggi, basanya rendah. Naon margina tuangeunana. Tuh, ti dieu heula dipilarian. Ya, maaf Bu, karena kalau dia banyak unsur basa bagus nanti ke tubuh, tapi kalau dia banyak unsur asam dia nggak bagus ke tubuh, otomatis engke kanu jiwa ge sami. Anu sering nuangan non buah sayur basa naiknya, anu tara nuangan weta nanti asam naik, engke teh keasaman yang tinggi menyebabkan goncangan jiwa cepat begitu. Makanya saya pernah di satu negara itu terapi orang Alzheimer, orang skizofrenia itu apa? Di jus, kasih jus setiap hari dia itu sama dokternya itu. Dikasih jus aja. Kenapa dok dikasih jus? Karena dia kekurangan basa. Dia terlalu asam tubuhnya. Nah, gitu Bu. Jadi semua akumulatif dari apa? Dari apa yang ada dalam tubuh kita. Jadi iya. Ustad nah anu iya nah. Soalnya gitu anu buci truk namina teh bahasa Sunda mah buci truk cenah Ustad leres cenah anu buci truk eta loba panyakit belum tentu nya aya di Sunda mah namina teh cenah eta ni kawatos buci truk loba panyakit teu malahan baheula mah anu buci truk teh jeung nu budayut eta teh sok disebut nu beunghar.
nya seni benghar cirina kumaha Bu Citrek gitu atau Bu Dayut baheula gitu Bu ayeuna mah da aya masalah ayeuna mah naon margina nu salangsara ge ayeuna mah seueur nu Bu Citrek. Nah, karena ini nyambung semua tuh ya ini nyambung semua kartos ayeuna mah sok Bu Bapak ulah ieu teuing ya karena saya sampaikan ini supaya nanti nah Ustad biasa aya masalah jojo jeritan di bumi teh gogorowokan siga nu kaasupan sok tinggal Bu Parios dia unsur basanya rendah dan dia asamnya tinggi itu pasti itu ya, itu pasti begitu makanya cara yang paling efektif adalah apa taikeun heula nu eta model anu sapertos anu ya sapertos anu depresi sareng anu cemas berlebih itu kan kurang serat itu. Ya orang yang cemas, orang yang dia itu kemudian sering khawatir, itu kan kurang serat itu. Akhirnya apa? Ketika kurang serat, timbul seperti itu. Di samping ada problem yang masuk ke dalam tubuhnya. Tah kumaha tuh Ustad? Satu, nih coba pahami dulu nih unsur-unsur yang akumulatif dari ini. Dua itu. Pikiran ti dia, ka dia nyambung. Nya. Sok budak katawis mau bisa dibohongan nu pikiran jeung ieu na kaganggu mah tina pamunteun ge katinggal mah bisa dibohongan nya oh ibu iya ya masalah ya katawis oh ibu iya ya cerah katawis Bu dan Nabi nu ngajarkeun ge mayakhruju fil qalbi tandum fil waji kalau Anda ingin tahu isi batin seseorang lihatlah wajahnya kalau biasa dibohongan ya anu sagala nyampak jeung nu sagala eueuh da beda banget gitu. Ya. Urang aya naon nyampak, ieu mah urang hayang ieu eueuh, da beungeut ge beda tuh. Ya, kan memperlihatkan dari unsur-unsur itu kan yang akan terjadi. Satu, marah. Wah. Marah itu dekat dengan punggung. Ini unsur tubuh. Margi engke tinggal. Ibu anu karasukan, anu kasurupan tinggalinya. Muntina amak sok nyeri sok nyeri ieu tah. Iya, karena nanti marah itu dekat dengan unsur punggung. Mata sok nyeri punggung. Tuh. Kan gitu eta teh. Jadi nanti sambunginnya begitu. Sampai aya nu jojorowokan Bu. Kieu tah. Kanu raraina, aya nu maledog. Itu kan semua dari unsur-unsur dari mana dia sumber penyebabnya dulu, begitu. Kalau marah ke punggung. Dua, kalau merasa kesepian. Bahasa Sundana mah keung. Sakitu ngariung, tapi keung. Tah eta nya disebutna kesepian. Kalau ibu menyendiri itu belum tentu kesepian, belum tentu. Anu kesepian mah ngariung ge asa keung tah eta nya karareung we hate teh nya ge ngariung kieu tapi keung ari nu ieu menyendiri mah henteu anu menyendiri mah walaupun dia itu sendiri tapi teu aya masalah nu ieu mah sakitu ngariung tapi asa keung itu orang kesepian orang yang kesepian itu akan nyambung dan dekat dengan tekanan darah oh jatan kayak gitu nyambung jeung tekanan darah. Ya, mata punten Bu, kasepuhnakeun sok darah tinggi. Naon margina keung. Kueung. Magrib eueuh batur, budak jararauh tah tidinya ngawitan. Margi engke kalau darahnya semakin dia meninggi, engke bakal nyeri kana lutut. Mata kasepuhnakeun sok nyeri ieu. Eta teh rata-rata tidinya. Naon margina wajar. Kenapa? Karena dia sudah tua. Mohon pan tina keung heula marasa kesepian murang kali dalapan nu tadina ngariung jadi teu aya tuh gitu nya kemudian dicana ku urang ka bumi alim da betah di imah tapi eta teh pangaruh kana dirina terjadilah nanti darah dirinya kemudian terjadi distorsi dan akhirnya dia naik begitu mata rata-rata kasepuhnakeun mah darah tinggi tinu keung eta teh nya. Penting distabilkan we. Yang ketiga, dia itu ada tekanan hebat dalam hidupnya. Eta karena kanker kadituna.
Tuh mata anu gaduh kanker miom teh kenging aya tekanan, teh kenging stres, nu gaduh kista kanker nu kitu kedah enjoy life, kedah kitu we bu ayana naon teh neng tong diemutan geulis sok wiosnya. Kenapa? Ada yang maaf Bu, yang dia datang si ibu ini kanker payudara sudah sebesar ini, sebesar telur ini, telur puyuh. Nah, Pak Ustadz ini saya udah sebesar ini. Kata dokter harus di kemoterapi, harus di ini. Ibu siap dioperasi. Duka sana asa hariwang ibu teh. Ah sana ibu mah bios teh dioperasi ge. Lalu ibu sekarang hidup gimana? Ya saya itu Ustadz ada tekanan. Naon ibu tekanan anak? Saya ini tiap bulan harus menanggung beban hutang suaminya. Karena suaminya itu, dia itu meninggalkan dirinya sudah hampir 13 bulan. Dan informasi dari temannya, dia itu katanya meninggal. Si carogena teh memeh angkat teh namut artos. Tapi teu kacicilan ku ibuna. Abdi teh tinu sageung kieu Ustad cenah. Ayeuna teh janten sageung nog. Si ieu teh si kanker ieu teh. Tah tinggal Bu, kanker mah tinu tekanan. Jadi kalau tekanannya menurun itu bisa saja membantu di medis, membantu di jiwa juga membantu. Janten ngageungan we ini teh kitu. Naon margi sabaraha sasih deui Ibu nyambutna sabaraha sasihun 48 sasih. Abdi neme kabayaran 13 unggah sasih teh abdi teh usad kaping sakitu teh teh je nyeri ka dieu kan udada teh muhun da ngaageungan. Tah eta Bu, jadi hormon kanker mah tinu eta. Kumaha tuh ngarah abdi cenah kieu nya kudu dilunasan. Mun pan eta nyababkeunana kan eta kudu diicakeun. Kumaha dilunasan? Mun pan teu aya abdi teh keur ngalunasanana, mohon kumaha carana? Sangkan eta gitu karena tidak ada seperti itu. Karena kan orang itu kan apa penyebabnya begitu kan? Itu 3. 4. Pesimis. Pesimis itu ke pembuluh darah. Itu bisa pecah pembuluh darah orang yang pesimis bisa pecah pembuluh darah. Ya. Punten Pak, Bunya. Mata antos kena pecah pembuluh darah pasti lamun mapa loba kasieunnya. Ah sieun geubis. Sieun teu cager deui, itu begitu. Rata-rata yang pecah pembuluh darah begitu. Kenapa? Karena pesimis itu sumber ke pembuluh darah nanti. Jantan Bu, unsur-unsur kerasukan itu ternyata dilihat dari faktor-faktor itu juga. Ya. Kemudian cemas. Cemas, khawatir ya. Itu ke demensia. Dekat ke demensia. Dia akan membuat dirinya sebagai pelupa. Pohoat gitu kan ya. Ngawitan hilap ieu gitu kan. Kadang-kadang tinggal Bu, kadang-kadang naon salat teu acan atos pada encan. Malah aya geuningan anu ka ustad kieu. Ustad alhamdulillah abdi mah pun bojo mah saum Daud, abdi mah salat Daud gitu. Abdi mah alhamdulillah cenah salat Daud. Nah sing teh aya salat Daud muhun cenah. Senin salat, Salasa pere. Rebo salat, Kamis pere. Nya sing teh aya salat Daud, mun da pun bojo cenah saum Daud gitu. Marukana saum Daud salat ge aya nu Daud. Ya. Atuh Pak sakalian we engke teh dahar Daud atuh singkat. Jadi sadinten tuang saya dinten henteu. Ya. Jadi cemas Bu. Cemas itu ke demensia. Makanya lihat aja orang-orang yang semakin pelupa itu kan dari cemas dulu. Ya, khawatir, kecemasan gitu. Ya. Lalu kemudian burnout apa? Lelah pikiran. Itu ke gula naik. Tah, jadi nu gaduh gula mah teu kengeng capek emutan. Ya, lagi burnout teh lelah pikiran. Kalau lelah fisik dia tertidur. Kalau burnout itu enggak bisa tidur. Gitu oke, naik gitu. Tah, ibu
Punten Pak, yang koin-koin tadi itulah yang terjadi penyebab engineering emotion teh. Emotion engineering. Oh, penyebabnya tidinya. Jadi we engke teh kumargi teu katahan tinu tilu ieu, tah nya tinu tilu wadah nu ieu engke meledak. Engke meledak. Dan saya menganjurkan ketika ibu bapak punya problem-problem secara pribadi, terapinya adalah helping people. Helping people adalah Anda bisa dibantu sendiri karena Anda tidak membutuhkan orang lain sebetulnya. Ya, Anda tidak membutuhkan. Sebetulnya Anda hanya untuk menetralisir sendiri. Karena nukarya mah Bapak, Ibu, helping people namanya. Anda bikin pertolongan sendiri. Secara sendiri begitu. Coba saya kasih contoh. Buja ini kasih contoh. Ini relaxing exercise. Coba ini. Kalau Ibu Bapak luka. Ini luka ini ya. Ini kita luka. Rahet bahasa Sunda mah. Keluar darah di sini. Itu kalau keluar darah, maaf. Jangan dulu pakai apa-apa. Ibu begini aja. Begini saudara ya. Tahan 2 hari. Itu bisa kering itu. Iya, itu tahan 2 hari. Itu bisa kering. Ibu rahet gitu. Tong wakangan obatnya naon? Di kieu eta. Nah, di mut. Nanti darahnya berhenti dan nanti si luka itu dia itu akan kering. Dari mana Ustaz? Karena itu helping people. Karena dulu orang ketika dia punya penyakit tidak ada dokternya. Kayak kepala. Teh aya nya. Tah gitu punya. Sami ibu ge lamun ieu tah gitu. Kan obat-obat ada di orang, ada di orang. Jadi bukan di luar, bukan di dalam diri kita. Begitu. Di helping people gitu. Gitu. Oh nya antosan we. Ngan urang kieu sieun loba bakteri akhirnya apa? Muncul. Nanahan we. Jadi tinu goncangan jiwa. Nanah nama. Da kapungkur mah Bu atau saraheut kita di kitu terus kokocok didinya. Dina cai sawah tidak ada masalah. Daun babadot. Nah, muhun. Ngalah daun babadot tah. Terus jeung daun kacang. Ngaredok we. Ya. Nah, karena apa? Karena kontribusinya kan begitu, Bu. Kontribusinya begitu. Ya. Paham nggak? Nah, berarti luka batin juga bisa. Begitu aja. Anda punya luka yang tadi berdarah saja itu bisa. Apalagi luka batin yang tidak berdarah. Itu sebetulnya bisa dinetralisir oleh kita. Tinggal dikira. Ustaz, abdi luka batin. Kieu we. Sedot. Ya, maksudnya apa? Anda satu namanya great attitude. Great attitude itu terima dulu oleh kita. Terima orang cing ridho dan geus kajadian atuh. Ya, rek dilawan nyaho geus asup. Ya. Kalau mau dilawan sudah masuk gimana? Iya. Ibu maaf, ibu punya kolesterol. Rek dilawan kumaha kolesterol geus aya. Ya, udah we da geus aya di jero atuh. Makin nanya buat abi teh padahal tuang naon. Geus aya di jero tong mikiran tuang naon. Ayeuna mah tuang dewe nu biasa. Cuman bagaimana caranya? Ditiri dulu. Great attitude dulu. Diterima. Diridoin dulu. Paman rodiya falahu ridho, waman sakhitu falahu sukhtu. Begitu ibu bapak sudah diterima, di-create di dalam attitude kita, itu jangan nuturkeun ibu, kieu tak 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 tak. Oh nya. Jadi teu berat. Ustaz, nah saya pernah dimarahi seseorang sampai dia nyebutin kamu ini. Tapi saya bikin, Bu. Alhamdulillah ya Allah. Saya merasakan bagaimana sakitnya dimarahi. Begitu. Jadi we urang teh kumaha? Urang na maju itu nu nyarekanna ripuh. Karena di great attitude oleh kita. Naon margina da kitu atuh Bu. Dan tadi teh mun raheut ku urang we dilandongan. Sok cobi mun ibu ayat kalau ada keluarga yang mau meninggal dunia, talqin yang paling bagus siapa? Keluarganya yang sering mendengar suara dia begitu. Tong manggil jauh-jauh. Pak Ustad, iya pun lancet pada ngantunkeun cenah. Kayak Ustad ada judi Garut, mun engal kaburu maot atuh. Ya.
Kapuru mau ku ibu we talkinan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa? Karena suara ibu sering terdengar oleh suami, begitu. Suara ibu sering terdengar oleh suami. Karena orang kalau mau ditalkini, itu dia harus yang sering terdengar suaranya. Yang kedua, tidak boleh 12 kalimat. Tidak boleh. Tidak boleh 12 huruf. Karena orang yang sedang meninggal atau yang mau meninggal dunia, itu persis seperti orang yang dia itu mabuk. Dan itu orang seperti itu dia sedang recall of life dan dia tidak menerima bahasa-bahasa yang panjang. Tong panjang teh kan urek ngantunkeun mah. Sakitu we 12 huruf. La ilaha illallah. Cobi etang 12 huruf eta. Berarti Rasul hebat. Bacakeun ku urang Al-Baqarah 280 genep ayat. Punten Bu, boro-boro nu rek maot urang wae di imaman panjang teuing kesel sakitu we atuh. Jo langsung ke imam tong dipake deui imam teh panjang ieu mah. Yang mau meninggal lebih dari itu karena dia recall of life. Jadi kalau maaf ada keluarga yang mau meninggal begini aja. La ilaha illallah. Sakitu we usah dong panjang mun da kuatna 12 huruf. Dalam sistem otaknya dia tidak lebih daripada itu. Maaf Bapak Ibu, saya tidak menerangkan bertentangan dengan hukum fikih, tapi begitu ilmiahnya. Geuningan Ustaz aya nu bade ngantunkeun dibacakeun ieu panjang gitu. Cobian sok. Bu rek maot buria matana teh buburialan naon sababna? Panjang teuing. Ya, sok kira ibu keur imaman tarawehnya. Begitu waladolin amin, imam teh jol kieu alif lam mim Al-Baqarah. Jol kapayang we pipanjangeun. Padahal imam teh rek kieu hungkul alif lam mim Allahu Akbar tuh. Hanas kurang jol si udon dah. Nah, ini hal people-nya begitu. Jadi jangan terlalu panjang. Kenapa? Karena recall of life orang itu. Tah sami Bu, anu nuju karasukan, anu jadi kasurupan, tong panjang-panjang teuing. Jeung teu kedah dibacakeun nu teu kaharti ku anjeunna. Iya. Anu kaharti ku anjeunna atuh ya. Bacakeun sagala. Mun ngadon leuwih nya da teu kahartieun atuh. Nah, karena apa? Begitu. Saya begini Bu, kemarin bulan lalu ya. Aya ibu-ibu gogorowokan atau masak. Dia sudah masak kayaknya capek di MBG ya. Kelelahan loh. Begitu pulang, dia langsung, wah, usah dia itu si ibu itu gojorowokan mah. Saya begini, lihat, oh capek ini, capek dia. Dari jam 10 malam itu beres-beres jam 7 pagi itu. Begitu pulang ke rumah, capek dia. Capek. Oh, ibu capeknya. Tuh Pak Ustaz tinggal di Pun Bojo itu kumaha sana gitu. Lihat ya. Oke. Pak, iya we cenah. Soke urang jejak we tuh ieu da sukuna. Begitu nyebutkan urang jejak sukuna, kahartieun meureun ieu. Kahartieun ku otakna. Urang jejak we eta sukuna cenah kaina jempolna. Joh langsung entah cenah teu naon kitu. Tah eta disebut teh sugesti nu kitu teh. Ya, karena apa? Karena emang pengalamannya begitu. Jejak we sukuna Pak cenah ngarah nyerieun gitu. Oh, dia beritahu berarti langsung seperti itu. Jadi Ibu, Bapak, yang pertama gratitude, ridho, yang kedua sabar, syukur, itu kan gratitude namanya. Ya, dah badai kamana wae ge ada di jarona masalah mah moal tiasa. Da kudu diberesan heula ti jarona. Ya. Kemudian forgiveness, dia memaafkan. Itu kan semua great attitude hungkul. Toh sakitu. Terakhir, relaxing exercise, orang yang dia kerasukan, kesurupan seperti itu, Ibu mintalah kepada Allah. Moal aya panyakit nu leuwih berat. Kajabi lamun geus coplok iman sakitu we. Nya. Aya keneh mah. Masih bisa diubaran, tapi geus coplok iman mah moal tiasa. Makanya kuncinya bagaimana? Kalau ibu bertemu dengan anjing, bapak bertemu dengan anjing. Maka kalau kita tidak sanggup melawan anjing itu, maka bilang kepada pemilik anjing. Pak, itu anjing bapak ngahalangan abdi rek kadro imah cenah. Ngahalangan wae. Nelepon da urang tong ngalawan anjing ento. Mun aya gangguan dina jiwa urang tong ngalawan bisi urang naon? Bisi urang teu kuat. Mun anjing rek dilawan jeung urang sok balap lumpat jeung anjing. Wah menang mah, mun cili gegel menang anjing Pak, tingali anjing ngagegelna leuwih tarik di batan urang. Dagingna hipu keneh urang jeung anjing.
Kumaha, ini gimana, ini ada anjing ngalangin saya mau masuk ke rumah. Telepon nu gaduna, Pak, ini anjing bapak ngalangin saya mau masuk ke rumah bapak bertamu. Kata yang pemilik anjing, dia turun, lalu anjingnya dipanggil, sini dog. Ya dog anjing ibu. Ya dog sini kamu ya. Teteh bu jual gitu jual nuturkan si anjing teh kaditu. Kemudian dia jual kaditu tuh. Nah, bisa nyumput kaditu. Langsung weh. Kesimpulannya apa? Anda kalau menghadapi sesuatu yang sulit dalam jiwa Anda, maka Anda mintalah kepada pemilik jiwa itu supaya dia tunduk. Begitu. Minta kepada yang pemilik jiwa Anda. Tong kamaman. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah padkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Minta kepada pemilik. Itu namanya relaxing exercise. Coba itu aja dulu dari saya ya. Nggak akan se-ekstrim dengan judul yang ada. Walaupun judulnya ekstrim, tetapi materinya itu. Ibu, perempuan harus bisa menjaga ya. Karena emang sangat rentan kalau kita tidak bisa mengelola. Mudah-mudahan pengajian-pengajian ini menguatkan mental kita. Rutin ngajina. Untong pedah ieu hungkul aya acaran we rutin ngajina sok ngarah naon ngarah kuat mentalna keun bae teu ka harti ge minimal datang heula we ka dieu sok naon sababna da usah mah teu kudu ngarti nu penting datang heula ku rutin mah kuat mental sakitu we sok aslina bu kuat mental kita usah doakan insyaallah semua jamaah betul-betul sehat lahir batin ya mangga atau seula sakedap Sisi nanya